بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай таханлера урок накъис ю вай йийца йолийнарг. Тахана вай юьйцур ерг قلب الواو ياء. Иштта вов еник хийцар аьлла, иштта урок юьйцур ю вай. تقلب الواو ياء, вов еник хуьйцур ду, في خمس حالات, пхиъ хьолехь. Вов еник хуьйцу пхиъ хьал ду. لانكسار ما قبلها في خمسة مواضع. Шена хьалхарчун касар ду аьлла, вов еник хуьйцу пхиъ меттиг ю. Вов, общий элира цо, вов еник хуьйцу пхиъ хьал ду. Оцу пхиъ хьалах дуьххьарлерниг, шена хьалхарчун касар ду аьлла, вов еник хийцар. Оцу хьолехь пхиъ меттиг ю, пхиъ меттиг ю, вов еник хуьйцуш. Дуьххьарлерниг الماضي, мади фиӀл ю. Мади фиӀлангахьа вов еник хуьйцур ду, مثل رضو. رضو аьлчи хӀара мади фиӀл ю. ТӀаккха хӀара вов еник хуьйцу, еник хийцча муха хуьлу иза? رضي. Вай лела доккху رضي الله عنه олий. ТӀаккха цуьнан аслангахь вов хилла, رضو хилла. Цунах хийцина хьадеана ду иза, رضي аьлла. ТӀаккха رضي сарф еш хилчи, رضيا, رضيت, رضيتا, иштта кхидӀа сарф до. رضين، رضيت. دعو. دعا бохучун мажхӀул ю-кх хӀара, мади мажхӀул. ХӀара вов еник хуьйцу, еник хийцар бахьана хӀун ду? Оцу вован хьалха касар хилар. И бахьана долуш, и чаккхенгахь а долуш, цуьнан хьалха касар хилар бахьана долуш вов еник хийцина. أعطو، أعطي، تعطو، تعطي. Иза хьалхара меттиг ю шуна. Вов еник хийцар, шена хьалха касар хилчи, еник хуьйцу пхи меттиг ю элира вай, оцу пхи меттигах хьалхара меттиг мади фиӀлангахь яра. ШолгӀаниг المضارع, мудориӀ фиӀл ю. مثل يعطو، يعطي. يعطو долчохь вов еник хийцина вай ма-аллара. ХӀара вов чаккхенгахь а ду, цунна хьалха касар ду. يعطي аьлла, и вов еник хийцина. ТӀаккха цул тӀаьхьа يعطي аьлла, ян тӀехь домма еза ю олий, и домма дӀаяьккхина يعطي. يسمو، يسمي، يسمي. يسامو، يسامي، يسامي. يرعو، يرعو. يرعوو، افعل вазан ю-кх иза. يرعوو, тӀаккха يرعوي, хӀара шолгӀа вов. ХӀара يرعوو аьлла, и дӀадаьстинчул тӀаьхьа. يرعو бохург, и يرعوو. ДӀадост-кх иза, раскрыть до-кх и. Раскрыть дичи, и вован хьалха касар ду. И касар хилар бахьана долуш и вов еник хуьйцу. Юха хийцинчул тӀаьхьа ян тӀехь йолу домма дӀайоккху, еза ю олий, يرعوي хуьлу. Иза шолгӀа меттиг ю. Вов еник хийцаш, шена хьалхарчун касар хилчи, вов еник хуьйцуш йолу пхи меттигах шолгӀа меттиг и ю. الاسم والمصدر. Исма, масдар ду. Исмангахь, масдаргахь хуьйцу вов еник. مثل شجوة، شجية. أكسوة، أكسية. عريقوة، عريقية. Исму тасгӀир ю иза. من عرقوة бохучун. ТӀаккха تسموة، تسمية. И кхоалгӀа меттиг ю. ЙоалгӀа меттиг في اسم الفاعل, исм фаӀилехь ю. مثل الداعو، الداعي. الداعي ву аьлча, хӀара вов чаккхенгахь ду, хьалха касар ду, тӀаккха и вов ениг хуьйцу вай الداعي аьлла. الداعيان. غازوين. غازوين долчохь غازيين. غازوة долчохь غازية. Исм фаӀил шу-кх уьш ерриге. ТӀаккха غازيتين، غازيات. المعطي ву, хӀара исм фаӀил ю. المعطي ву, المعطي. Вов ениг хийцина. معطوة، معطية. ХӀокху меттехь хийцина. ХӀара вов чаккхенгахь ду, цунна хьалха касар ду олий, тӀаккха и вов ениг хуьйцу, ениг хийцча معطية хуьлу. المدعي ва المدعي. المدعية. ХӀокху меттехь вов ениг хийцина. Иза йоьалгӀа меттиг яра. ПхоьалгӀа меттиг في صيغ منتهى الجموع шу. صيغ منتهى الجموع уьш хӀун ю аьлча, уьш ю жамӀ, конечный жамӀаш ду-кх уьш. ТӀаьххьалера долуш долу жамӀ ду иза оцу дешах, кхин жамӀ доцуш. ТӀаккха церан дагардарра, صيغ منتهى الجموع шен дагардарра 11-на тӀера хьалхула. 11-на тӀера лекхар гойту цо число. Ва любой кхин долуш долу жамӀаш, масала, цхьа долчо шиннал дукха хилча, уже кхоъ хила жамӀ ма лорий, а صيغ منتهى الجموع уже 11-нал дукха хила дезаш ду. مثل الدواعي، الدواعي، الدواعي. الدواعي. Исм фаӀил, цуьнан жамӀ таксир ю-кх хӀара. Исм фаӀили жамӀ таксир, иза منتهى الجموع юкъара лоруш ю. الدواعي, хӀокху меттехь хийцина. ТӀаккха دواعي ва دواعية. الأداني, исму тафдил ю-кх хӀара. الأداني. المناجو، المناجي. مناجي ва مناجية. مماحي ва مماحية. ХӀинца вай мел дийцина йолуш йолу оцу пхинний, оцу пхиъ ярий, вов ениг хуьйцуш пхи меттиг яра вай, шина хьалха касар ду аьлла. Оцу пхинний правил цхьаъ ю. ХӀинца цо юьйцуш ю: قلبت الواو ياء, вов ениг хийцина, لانكسار ما قبلها, шена хьалхарчун касар ду аьлла. Оцу накъисехьа вов ениг хийцар бахьана хӀун ду? Шена хьалхарчун касар ду аьлла хийцина. Иза и вов ениг хийцар пхиъ хьал дара-кх, оцу пхи хьалах дуьххьалера хьал шена хьалхарчун касар хилча хуьйцуш ду элира-кх вай. Оцу касар хилча, оцу цхьана хьоле пхиъ хьал ду шуна иза. Оцу пхи хьоле, оцу пхи хьале дуьххьалениг касар хилча элира вай, хуьйцуш ду аьлла. Оцуьнан пхи меттиг ю иза. Хьовсал, хӀара шолгӀаниг ю шуна. ХӀара хӀун шолгӀа ю? Вай общий вов ениг хуьйцуш пхи меттиг ю аьлла дарх дарий, церах цхьа меттиг вай йийцина. Шин и вован хьалха касар хилча ениг хуьйцуш ду аьлла цхьа меттиг йийцина-кх вай, йийциний, цуьнан пхи меттиг йолуш. ХӀинца и шолгӀа меттиг ю шуна, вов ениг хийцар. لاجتماع الواو والياء في كلمة واحدة. Вов, я шиъ цхьана дешехь гулделла аьлла хуьйцуш меттиг ю. Цхьана меттехь гулделла, цхьана дешехь, ул-уллехь гулделла боху маьӀна ду. Гулделла бохург хӀун ду? Ул-уллехь нисделла. أو فيما هو كالكلمة الواحدة. Я цхьана дешах тера долчунгахь гулделла иза. Цхьа дош дац, но цхьана дешах тера ду иза. Я цуьнгахь гулделча хуьйцуш ду. ولا فرق بين أن تسبق الواو أو الياء. Баххашло яц, хьалхадаьлларг вов далахь я я далахь а. Хьалхадаьлларг вов далахь я я далахь, цхьа а баххашло яц. Вов хьалхадаьлчи, я хьалхадаьлчи а, и вов ениг хуьйцуш ду. بشرط, бехкамций. Бехкам хӀун бу? ألا يفصل بينهما فاصل. Цара шинна юкъе еана фасил ца хилар ду. И вов я деанехьа, цара шинна юкъе еана фасил хила езаш яц, кхин элп хила дезаш дац оцу юкъа деана. Фасил юкъе еана хила езаш яц, وأن يكون السابق منهما. Цара шиннех хьалхарниг хила дезаш ду-кх بسكون أصلي, асли сукунций а. Асли сукун долуш хила езаш ю. ولا مبدلا من غيره, кхечунах хийцина хила дезаш дац. في ثلاثة مواضع, кхаа меттехь хуьйцуш ду иза. Оцу шартаца а и вов я цхьана меттехь гулделла далахь, тӀаккха цара шинна юкъе еана фасил яцахь, хьалхадаьллачун тӀехь сукун далахь, и вов ениг хуьйцуш кхоъ меттиг ю цуьнан. Хьалхарниг: اسم المفعول اليائي الثلاثي المجرد. Мужаррад йолуш йолу, суласи йолуш йолу, ши я долуш йолу исм мафӀулехь ю шуна иза. مثل مرمي. مرمي аьлчи, مرمي. Вов ду, я ду. ХӀара долуш долу вов, хӀара ши вазангахь долуш долу вов ду хӀара, мафӀулун бохуш долу. А хӀара я ламул калимат ду, Ӏилли хьарф ду. ХӀинца вай хьовса, цхьа дош дуй مرمي? Цхьа дош ду. ТӀаккха оцу шинна юкъахь фасил юй? Фасил бохург хӀун ду? Цара шинна юкъе деана кхин элп дуй? Дац. ТӀаккха дуьххьалерчуьнгахь сукун дуй? Ду. Сукун ду, тӀехь элп хьаракат ца хиларций сукун ма лору. ТӀаккха вай хӀун дийр ду, и долуш долу вов ениг хуьйцу? مرمي долчохь مرمي олу. مرمي. Шуна къаьсташ дуй иза? Цул тӀаьхьа хӀун до? Вай второй курс чекхйолуш, оцу идгӀам дар ваджиб ду аьлла дийцина дара-кх вай, дарий? Хьал хӀара مرمي аьлча, ши я ду-кх, цхьатерра ши элп ду, хьалхарчуьнгахь сукун ду, шолгӀачуьнгахь хьаракат ю, идгӀам дар ваджиб ду аьлла Ӏамийна дара-кх вай. ТӀаккха идгӀам дар ваджиб ду. مرمي хуьлу. Цул тӀаьхьа яна хьалха домма ду олий, цуьнан мунасаба йиш касар юьллу. مرمي. مرمي иза исм мафӀул ю шуна. رمى, رام кхуссуш верг вуй, مرمي ша кхоьссина хӀума ю. Исм мафӀули вазан ю иза. ХӀинца цо дуьйцуш ду: اجتمعت الواو والياء في كلمة واحدة. Вов, я гулделла цхьана дешехь. Гулделла бохучунах кхийтий шу, вов, я ул-улехь нисделла боху маьӀна ду иза. والواو بسكون, вов сукун дина ду, сукунца ду, тӀаккха وقلبت ياء, и вов ениг хийцина, цул тӀаьхьа وأدغمتا, цара шиннина идгӀам дина, وكسر ما قبلها, цунна хьалхарчун касар дина, оцу яна хьалхарчун, لتصح الياء, я магорхьама. И ю-кх цуьнан правила. وهذا الحكم, хӀара долуш долу хьукам, и вай йийцина йолуш йолу правила, хӀара хьукам хьанна ду? لاسم المفعول الواوي أيضا. Иштта вов долуш йолу исм мафӀул юй, исм мафӀул. Цуьнан ду шуна иштта хьукам. Шен вов долуш йолу исм мафӀули хьукам ду. إذا أعلت لامه, цуьнан ламан Ӏилла дина далахь, بقلب الواو ياء, вов ениг хийцарца. في الماضي, мадигахь. Мадигахь цуьнан вов ениг хийцина далахь, боху цо, على وزن فعل бохуш йолу вазангахь. مثل رضو. رضو аьлча, мадигахь رضي аьлла хуьйцуш дарий вай? Вов ениг хуьйцуш дарий вай? А رضي бохучун остангахь вов ма ду. Вов ма хилла цуьнан. Иштта и хийцина далахь, и шен остангахь вов долчуний иштта хьукам ду шуна, боху цо. رضي аьлла. Масала, مرضو ду. مرضو. مرضو аьлча хӀара исм мафӀул ю. Шиъ вов ду. Дуьххьалера вов шен вазангахь долу вов ду, мафӀулун боху. ШолгӀаниг Ӏилли хьарф ду. Ткъа хӀинца вай хӀун деш ду? И шолгӀаниг ениг хуьйцуш ду. مرضي. Цул тӀаьхьа Мардуюн хилчи, вай аьлла дара, вов, я шиъ гулделча, цхьаьна кхетча, и вов ениг хуьйцур ду аьлла. Мардуйюн, вов ениг хийци вай. Цул тӀаьхьа идгӀам дар ваджиб ду олий, мардуйюн идгӀам до, цул тӀаьхьа хьалха касара, яций дохуш хилийта олий, касар до, мардуйюн хуьлу. ХӀинца дуьйцуш ду цо цуьнан правила. Къулибатил ваву яан. Вов ениг хийцина, лианнаха къулибат фил мади. Мадигахьа вов ениг хийцина дела. ХӀара меттиг ю шуна цо. ХӀара долуш долу вов ениг хийцина, цуьнан мадигахь, цуьнан мади ярий хӀокхахь йолу. ХӀокхахь и вов ениг хийцина дела, хийцина боху цо. Хийцча мардуюн ю. Цул тӀаьхьа, важтамаӀатил ваву вал яу фи калиматин вахьида. ТӀаккха вов, я шиъ цхьаьна кхетта, гулделла, вал ваву би сукунин, вов сукунца ду, сукун дина. Ва къулибат яан, цул тӀаьхьа и вов яниг хийцина. Вов яниг хийцина. Яниг хийцча мардуюн хуьлу. Ва удгӀимата, цара шинний идгӀам дина, шин яний. ИдгӀам дича муха хуьлу? Мардуйюн хуьлу. Ва кусира ма къаблаха, цунна хьалхарчун касар дина, литасихьал яу, я магорхьама. Иштта и правил ю цунна лелларг. Кхеташ дуй шу? ТӀаккха, ва амма иза канал мади, амма мади елахь, алвавийю, вов долуш йолу мади елахь, гӀайра максурил Ӏайни, Ӏайн касар доцуш, Ӏайн тӀехь касар доцуш елахь, фа важаба тасхьихьул вави, тӀаккха ваджиб ду боху и вов тасхьихь дар, и вов сахьихь долуш санна Ӏаддитар тӀаккха ваджиб ду. И бохург вов яниг хийца мегар дац, боху цо. Мислу даӀава. Вай радива бохучохьа вов яниг хийцира вай, а даӀава бохучохьа и вов яниг хуьйцуш дац вай. ХӀунда хуьйцуш дац? Цунна хьалха касар йоцу дела, фаӀила вазан йоцу дела. Кхетий шу? И фаӀила вазан йоцу дела хуьйцуш дац и вов яниг. ТӀаккха мадӀувун. Иза хьовсал мадӀувун аьлча. МадӀувун бохуш дерг мардувун. Цунах тера дукха дуй, мардувун, мадӀувун. Шинний чаккхенгахь шиъ вов ду. ХӀара вов ва хӀокхахь, хӀара вов яниг хийцина вай, мадӀувун, а хӀара хийцина дац, мадӀувун аьлла дитта. ХӀара и хӀунда хийцина дац? ХӀара вов яниг хӀунда хийцина дац? ХӀара ца хийцар бахьана ду, цуьнан мадигахьа хӀокхахь фаӀила вазан хилла йоцу дела. Касар хилла доцу дели, цундели хӀара вов яниг ца хийцина. ТӀаккха цуьнан исам мафӀул муха хир ю? МадӀувун. Рода бохучуьнан мардийюн хир ю, и лазим хиларе терра, цуьнан хьарф джар иштта тӀекхетар ду, но ша форма мардийюн хир ю. ТӀаккха мадӀувун долчохь ша ма-ярра мадӀувун хир ю. Ну, и массо а меттехь хуьйцуш дац. Кхеташ дуй вай исам мафӀул яьккхинчу хенахь? Масала, гӀазава, гӀаза, магӀзувун, магӀзувун. Иза иштта хир ю. Вай хӀинца хьалаца дезарг, цуьнан мади фиӀл фаӀила яцахь, исам мафӀулехь хуьйцуш дац, бохуш долу маьӀна ду-кх вай хьалаца дезаш дерг. Хьукмуху, цуьнан хьукм хӀун ду? Вужубул идгӀами, идгӀам дар ваджиб хилар ду, ли сукуни аввалил мислайни, цхьатера долу шина элпах хьалхарчун сукун хиларций, ва мутахьаррики сани ал мислайни, цхьатера долу шина элпах шолгӀачун хьаракат хиларций, идгӀам дар ваджиб хилар ду-кх. Вай я второй курсехь ма-аллара. Второй курсехь иштта аьллар дара-кх вай, иштта аьлла дара вай, цхьатера ши элп долуш дуьххьалерчун сукун, шолгӀачун хьаракат елахь, идгӀам дар ваджиб ду аьлла. ШолгӀа хӀун меттиг ю хӀара? Вов яниг хуьйцуш. ШолгӀа меттиг ю-кх, цхьана дешехь деъча. ЖамӀил музаккари салим. ЖамӀ музаккар салимехь хуьйцур ду, фи хьалати рафӀи, рафӀ хьолехь. Иза ттасалат бихи яул мутакаллим. Цунах я мутакаллим хоттаделла далахь. Мислу ромиюна. Ромиюна хӀара жамӀ музаккар салим ду-кх. Ромиюна. Дуй? ХӀинца вай идафат до. Ромиюнаш муьлш бу? Кхуш берш буй? Бу. ХӀинца суна ала лаьа са ромиш аьлла, са кхуш берш бу уьш аьлла, ала лаьа суна. Ас идафат я мутакаллимига идафат дичи, вай правил муха яра? ХӀара нун дӀадаккха дезаш ду вай. ДӀадаьккхичи, ромуя хуьлу. ТӀаккха вай хӀун дара? Цхьана дешехь вов я дагӀахь аьлла дара-кх вай, дарий? Я цхьа дош тера долчуьнга деача, хӀинца мармую, мармуя аьлчи, хӀара цхьана дешех тера ду хӀара. Цхьа дош дац, цхьана дешех тера ду. И цхьана дешех тера хилар бахьана долуш, вов я ул-уллехь нисдалар, гулдалар бахьана долуша, вов тӀехь сукун хилар бахьана долуш, и вов яниг хуьйцу. Яниг хечи, ромуй я ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа идгӀам до ромуйя. Цхьатера шиъ еана, масала. Ро, хӀа, хийцний? Сразу касар хийцина. Ромуйя. Ну, касар, хьалхе касар хийца а мега, хӀо хьалха, хӀо яна хьалха домма ду аьлла, касар хийцина, ромийя аьлла. Цул тӀаьхьа ромийя аьлла. Ну, цхьайолу меттигашкахь муха хуьлу хаьий шуна? Цхьайолу меттигашкахьа, хӀинца хӀо меттехь ромуйя долчохь идгӀам дой, ромуйя. Цул тӀаьхьа касар хуьйцуш хуьлу. Ромуйя долчохь, тӀаккха яна хьалха касар, домма еза йолий касар хуьйцуш хуьлу. Иза а мегаш ду, важа а мегаш ду, шиъ а мегаш ду. ТӀаккха и муфрадехь идофат дича, цигахь муха хир дара и дош? ХӀинца ромин ша. Ромин хилчий иштта хир ду-кх. Ромия иза хир ду. ХӀа, ромин хилчий хир ду. Ромин. ХӀара нахьву Ӏилмайца хӀун ю иза ша? Нахьвуца исам макъсур ю, манкъус ю? Манкъус ю. Хьажал, вай идафат йича хӀокхунга плюс идафат йо-кх вай я мутакаллим тӀехӀоттича. ТӀаккха цуьнан аслангахь хӀара ромин муха ю? Масала, ромиюн ю-кх хӀара. Юй? Иштта ю хӀара аслангахь. Ромиюн. ТӀаккха хьовсал вай хӀокхунга хӀара идафат йича, вай я идафатан танвин дӀайоккхуш ярий? Танвин дӀаяьккхар вай, хӀокху йолуш йолу танвин дӀаяьккхичий, хӀара я хьадогӀу. Я хьадеача хӀун хуьлу? Ромийя хуьлу иза. Ромийя. Иштта дӀахӀутту. ИдгӀам дичи, ромийя олу. Ромийя. Иштта дӀахӀутту. ТӀаккха вайна хьаго, ахь ромийя аьлча, ромийя бохучуний, и муфрадехь ромийя ду, жамӀехь ромийя ду. Шинхьа ромийя хуьлу-кх иза. Кхеташ дуй вай? ХӀара цхьа дош ромийя аьлча, муфрад маьӀна хила йиш ю цуьнан, жамӀ маьӀна хила йиш ю цуьнан. Шиъ хила йиш ю. Ну, иза вай юха дийца дийш ду. Шайн ца кхеттехь алаш. КхидӀа хьовса. Манжуна. Манжуна. ХӀара цхьатера масалш ду кхуш дерриш. Манжуна долчохь я тӀедеача. То есть мунажуна долчохь я тӀедеача. Мунажуя ду. Мунажуя, мунажуя, мунажия. Муаллимуна. Муаллимун жамӀ музаккар салим ду-кх. Я тӀедеача хьовса. Муаллимуя. Идафатан нун дӀадаьккхина-кх вай. Цул тӀаьхьа и вов муаллимуя долчохьа муаллимуя. Цхьатера дуй шиъ и масал? Ду. Цул тӀаьхьа хӀун деш ду? Муаллимуя. И вов яниг хуьйцу, юха идгӀам до муаллимия. Муаллимия олий, цул тӀаьхьа идгӀам деш ду. ТӀаккха касар йина, хӀокху сразу йина. ИдгӀам до, идгӀам йинчул тӀаьхьа цунна хьалха, яна хьалха долчун касар до. حذفت نون، حذفت النون, нун дӀадаьккхина للإضافة, идафатанна. واجتمعت الواو والياء فيما هو كالكلمة. Вов, я гулделла цхьана дешах тера долчунгахь. Цхьана дашах тера ду-кх хӀара муаллимуя, дуй хӀокхахь, муаллимуя аьлла. Цул тӀаьхьа وأدغمت, Гулделла, والواو بسكون, вов сукун дина ду, وقلبت ياء, и вов яниг хийцина, وأدغمت في ياء المتكلم. ТӀаккха и я, я мутакаллимиг идгӀам дина. Я ян чу къевлина боху маьӀна ду иза. وكسر ما قبلها, цунна хьалхарчун касар дина, لتصح الياء, я магорхьама. Цул тӀаьхьа дерш хӀара изза масалш ду шуна. مسموا, на долчохь مسموا, я ду, идафатун нун дӀадаьккхина. Цул тӀаьхьа مسمي, я ду, вов яниг хийцина. Цул тӀаьхьа идгӀам до مسمي. ТӀаккха اجتمعت الواو والياء فيما هو كالكلمة. Вов, я гулделла цхьана дешах тера долчунгахь. والواو بسكون, вов сукунца ду, وقلبت ياء, яниг хийцина, وأدغمتا, цара шиннина идгӀам дина. КхоалгӀаниг في اسم التصغير, исм тасгӀирехь ю шуна, вов яниг хуьйцуш. إذا وقعت بعد ياء التصغير, и деанчул тӀаьхьа и вов, тасгӀир янал тӀаьхьа. مثل دلو. Далвунах вай тасгӀир яьккхичи, дулайвун хуьлу-кх иза. ХӀара я тасгӀир ду-кх, оцу я тасгӀирал тӀаьхьа вов деачи, эццехь хуьйцу. Дулайюн, дулайюн аьлла. Джалвун, джарвун, джурайвун, джурайюн, джурайюн. اجتمعت الياء والواو في كلمة واحدة. Вов, я цхьаьна кхетта, цхьана дешехь. والياء بسكون, я сукун дина ду, сукунца ду. وقلبت الواو ياء, вов яниг хийцина. وأدغمت, тӀаккха и я идгӀам дина, في ياء المتكلم, я мутакаллимига. وإعلالها بالقلب, царна дина долуш долу Ӏилла хийцарца а ду. Иза кхоалгӀа меттиг яра. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله